Ba Lokmaria oa ar vaouez gozh. A-ouzh n'a ket kalz argant bev enne. Neuze e ize da stêr Laita. Pesked e veske eoged. Met difenn a oa. Ah ya, difenn e oa. Hag neuze ar gendarm e oa 'ba ar forest Karnoed hag e welen-hi. Ha ret oa dezhe ober un dro tre Kemperle evit dont da Lokmaria Gwidel. Met beneuz hengosenn a oa kuit diwar pell zo. Lakaat e roudenn dindan ar del hag gouzout oa kuit disi. Ben zigouezh ar gendarm oa ket den biken. Met wechoù veze bet tap veze tapet memestra. Digas d'an prizon. Chome un deoz pe daou wech nozad, netra 'met nozaz. Hag ma zad 'wel anezhi an deoz, mont gant he bannier, gant un traoù 'barzh, pelec'h emañ c'hoant ar Marianne, lâre anv. Ah, me zo hon deus ster. Mais ils sont degouezhet eus prizenn tout chan. Oh ya, mais kontroz, e tei de glas noun chiou. Ya la ho zo kuit, pout bet ba prizenn, yes oe de gouchet. Yes o limier war, vezet ar limier. Ah, ya. Mais me zo gwashoc'h ete. Ha setu. Ha pelec'h e oa kuzhet da besked? Ar c'hoad. Ah ya, 'ba ar c'hoad. Dindan an delioù, veze lakaet dindan radenn. Ah ya. E-kichen ar stêr? Ya, pardon, tammig pelloc'h. Ya. Ha penaos e oa kozh pe pe oad e oa pa poa graet anaoudegezh ganti? Oh, ben eus na sur sur dek vloaz 60. Ha ize douzh Lokmaria e ize a-droad da werzh en ebat Kemperle. 20 kilometr memestra. Hag evit piv e oa ar pesked? Evit un ostaleri. Ah ya. Ostaleri an Eog? Ya, Hôtel du Saumon. Evel-just.